Eglwys Leo. Fi'n mynd i ymddeheriadu o fan llaw, mae'n treigliadau i yn terrible. Fel chi eisiau mynd i edrych ymlaen i dros y misoedd i ddod. Plant yn mwynhau fyna yn sledjo. Fi'n rysgo mynd lawr y grisiau fan hyn, public footpath. So, mae'r taith yma yn taith arferol fi, really, i prynu cherry coke. Felly, gobeithio bydd y siop yn agor. O'n i'n neud y gais diwethaf y bwrw Eira. Hoffwn i ddim neud un at all. Ond, Scar. Joe nhw'n bryglis yn gyrru fan hyn. Fi'n credu fi'n gwybod beth yw'r un rheswm pam pobl ddim yn gwylio Gymraeg. Tip it. A rhaglenni fel na. Yr unig rhaglenni dda ar Gymraeg yn ymwneud yw teulu, y pris, Caerdydd, pan oedd Con Passionate yna. O'n i'n gwylio, o'n i'n joio Con Passionate. Gyda Sian Coffi, oh yeah. Oedd hi'n awesome, chod teg. Oedd da fi can. Lle mae Sian Coffi'n canu gyda Bryn Terfel. What a song, I believe, prynnych e. Cwn ysgol i fyna, wel, y theatr yna, ysgol i anyway. Mae'n sort of fel campus cymuned, fath o gyrloes. So, yn yr Eira, a gan fod e'n sad, ond mae'r Eira yma ddim yn neud i'n byd yr ysgol. Da fi ddim yn ysgol, ta beth. So fi'n gobeithio, anyway, am Eira di llun. So sy'n ysgol da fi. Wehei! Ond sy'n meddwl ni, o'n i'n Gran Llyn ddoe, so sy'n ffordd y fi gwybod fe mor grif fe. Ond nôl ffrindiau fi oedd y lan i fan hyn. Swyddfa bost, Change Village Post Office. Hynna? Dylwn wneud i Post Office yn Gymraeg. Protestio, cymdeithas symud! Na, fi'n holl yn erbyn extremists fel hynna. Fi'n addo erbyn vlog nesa, neu'r fideo aledilltud nesaf. Hei? Cymru fynd eisiau hwnna? Aledilltud. Diolch fawr. Fi'n addo bydd mwy o rhywbeth o batrwm a mwy o jokes. Mynd i ddod mas o'r holl fideo. Mae'r ceir na'n cadw sŵn ydyn nhw. So, ni'n sôn am mas rec. Os chi moyn ban fi, siapwch lan, sortwch beth y mas, cwbl o beth y comedi, cwbl o beth sydd ddim mor artifati, cadwch beth efo glad byrdd. Good job actually, ond dewch y beth yn mwy light-hearted yw'r gair sy'n dod mewn i pen fi. Dewch y mwy o beth fel na, fe. Wel, anyway, yn sôn am Esbrec, nes i gofyn Meirin Rhys a John Ogwen i gofyn chi cwestiwn o'n i yma'n gofyn chi'n hunan. Felly, dim nhw'n gofyn chi'r cwestiwn. Take it away, John Ogwen a Meirin Rhys. Ydych chi'n gwylio fideos aledilltud? Yr Eira yma. Na fi stompa, neu fi'n mynd i slipa. Ddim jog. Fi cael o redol yn jog yno. Nes i slip ar y llawr. Fi'n meddwl nes i brifo'n hynna bach. Ond, bwch pen ôl chwyth fi sy'n brifo. So, I'll soldier on, mae'n dweud. I'n gysau'r bloody Eira yma. I'n gysau. Welech chi, boys. Ta-da. Welech chi, boys. Ta-da. Ydych chi'n gwylio fideos aledilltud?